This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyan na, ang aki kanligaw. Ang lalaking ipinangaki na duwaan di, dante na, dayan dante pa, si Double D sa programang Online Express. Ang lalaking ipinangaki na duwaan di, dante na, dayan dante pa, si Double D sa programang Online Express. Ligawan niyo ako. Ligawan niyo ako. Ligawan niyo kadi. Ay Dante, dayan Dante. Ako bilang usad na tagaligaw. Nung ka ako, idi makalingaw. Lugar na sakeng ginikanan. Idi ko basang malilingawan. Pun ka na ko ipinangakus, pagpayaba sa ka eda paltos. Mga momento amo sunai katanem, mga maugmang agyagi amo surumrum. Sa paglabos ning panahon, buminilang ning pirang taon, supayaba kong banwang ligaw, progreso sa kong natatanaw. Sunikad tong banwa, ngwana naging syudad, edi man makangalas, taamo so realidad. Sa pagpursigi ng mga mayor na dekalidad, aksyon menabilidad, gamit sa pamamalakad. Ngwana, burubaldaan na, kan mga raran, magpon sa poblasyon, diretso sa kabubuldan. Siyerto, maayaahay sa pag-uli ning bakasyonista, dakaling tabang man, sa lado din turista. Mga negosyante, biglang nagrulutawan, natatanaw na ninra sa sateng kapalibutan. Subagong tindog na ligaw, City Hall. Pumasyar na kamo, gaman sana nasa mall. Payabaon takan sa ateng syudad, taabot kan panahon, kin kita, dakil ng edad. Mamamaturan ta, sa mga aputan na, amo nagpalakad. Nikading sa ateng syudad, sundo sa pag-uswag. Salamat sa inyo. Here forever I will be. Ligaw City, the place where good things happen. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini,
naglalawig an tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto na Ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. The views
Alright. Nawara kita no. Okay. Okay. Dakulon ang pinirwisyo kan brown out. Dakulon ang pinirwisyo kan brown out. Ano? Ining device nga to, mararaot na. Yeah. Na. Okay, bueno mga ka-online ano. Para diretso kita. Pasensya na po kamo enot sa mga parantabay ano. Nawara kita ka subago. Hulita nag-brown out digdi sa tuyang area. Yeah, nag-brown out sa tuya. And medyo alaba na warang abiso. And then ka na mag-ano na kita, baloon ta na magprograma ko ta na mas kadikit na minuto na nangyari gariman ining mga sa tuyang ano yan sa tuyang mga aparato iyon medyo gari binabigay na gari nagbibigay yeah na paano man yan sering kaya na nagkaraot na gabos ay nako aliko sabi ni Freddy Aguilar, tawanan nyo ang inyong problema. Ano yan? Asset or liability pero pasadahan ta mo na ining alek ano. Alek ko mga ka-online iyo nagsalida iyo sa APEC. Dahilan nga ni sa gari sala so pag ano ninda pag alaog. And gari illegal ang sa indang pagkalaog ano. At although pag sinabing kooperatiba nga ni dapat ang mga albayano ano yan manginabang ano. So mga ka-online, ang nangyayari ngo niyan sa Aleco, gari warang ano yan, warang mga abiso. Yeah, ngunyan nga maano kita, ma-brown out. Tapos magka-affected areas nga mga arukading barangays. Then kung ano-ano pa, the reason, kung ano, ora. Yeah. Unlike sa APEC mga ka-online, igwasin dang abiso. Kaya, on November 18, on July 18, there will be brown out ngayon na mangyayari araw kaling oras. The reason why, kung ano-ano, affected areas, and perwing igwabagang paudya na mga pagpagirumdom na ang sabi ano yan, power ngaya resume pag natapos na ngaya ano yan pag-irahay, yeah. So ang sabi pag igwangan power ayan power notice, yeah. Power interruption notice. Iyon pagkakaibang niyan kan APEC buda Aleco. Yeah. An Aleco igwa man ki ano yan. Igwa man ki abiso. Yeah. Kaya banwaan kan piduran, banwaan kan uwas. Yeah, iyon mga abiso. Iyon mga abiso kan Aleco. Magprepara na tabi kamo, tapo putulan na kamo. Iyo iyan ang abiso kan mga kan Aleco pirmi. Iyo, nagiramdaman nindo.
At ang pag-brownout pati kuminsan oras-oras, wara sa oras. Yeah. Wara sa oras. Kung rin ang gusto nindang oras, iyo ang pag-brownout. Yeah. Tapos pasadahan ta mo na ini. And ang rason ngaya kan pag-brownout iyo ngayaan na NGCP. Yeah. Nata nagpa-brownout ang NGCP ki 5 minutos. Ang NGCP baga naka-schedule an interruption ninda. Ngaya ngunya na aldaw. Iyan pag ano yan, pag brown out. Pero kung ano yan, oras-oras, araw daw, bako man yan gibo ka ng GCP. ah, Tapos ang rason, igwa ngayang toko na nagdukot ngayon sa wire. Igwa ngayang bayong na tuminog doon. Yeah. An magayon nun, mga ka-online, ang pag-irahay talaga, yaon na kita dyan sa pag-irahay ninda. Good for us sa mga consumers. Buda iyo man talaga ang serbisyo ninda. Para mapakaray ang serbisyo ninda is that irahayon ang mga dapat irahayon. Kada bes mga brownout, iyo ang reason may pag-iirahay. Nata, araw daw na lang nag-iirahay. Mas kisarong aldaw. Wala ko taan ng brownout. Wala man na irahay gare. Yeah. Kahirak man ang mga negosyante digdi sa satuya. Yeah. Kahirak man ang mga investor. Ang pagagamit nindang kapital. Nawara na, nadagit na. Nadagit na so aleko. Nadagit so tara. Raot na. Naraot na kanaleko. Ayo. Okay. So, dordiretso kita mga ka-online. Pag-irahay, iyo ang talagang serbisyo ninda. Pero sana, irahayon man ninda, an sa indang serbisyo. Iyo, uni nga ni, raot na mga ano ta. Ili nga na. Okay. Mga ka-online, ayun na. Salamat po sa naghihiling man sa tuya. Mga viewer niya to. Yeah. Mga viewer. Salamat. Pinasadahan ta sa naman tanganing makaabot man sa inda na sana kung ma-brown out, igwa kay abiso. Yeah. And iyo man talaga dapat ang pinaka-mayor na rason. Anyway, mga ka-online, wala kita yan i-background. Pero kayo po ang tapaan na mag-appear. Nga ni at least ma-plug. Yeah. Ora na. Naraot na. Ay, nako. Ora na. Tara. Ay, sus ko. Sus kong mahirakon. Ay. Sus ko.
Aleko. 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 Ah. Okay. So, biltada kita mga ka-online, ano? And sana, dahil na mo, Troy, siguro, ano lang yan, circumstansya man sana nangyari yan na pag-brownout. Anyway, mga ka-online, oras niya to, 8 minutos, makalis po ang oras na alas 9 nin pagkabanggi, ano? Kasudma mga kasudma, kasubago. Ah, kasubago mga ka-online, igwa ki ano yan, igwang isinagibong civil wedding ceremony di man po sa siyudad Canligao, kung sa induang pades an ikinasal ni Mayor Fernando Vallejo Gonzales and Mayor kan siyudad Canligao. And ini ang pinaka-enot-enot ko na mga ka-online na ano yan, na ikinasal na makakapangaki ko na ugaring napugulan pa. Ugaring ah okay. Dapat ba ita ipagdukot ano sa badachan irayon tayo ni i-fix ta at gari nadadali kan na ano pag brown out. Okay, si ano may tinaram sa kuya. Pero di ko man naintindihan. Di ko man naintindihan, okay? Okay, nawara na kita. Dahilan paano sa brownout. Para halat-halat ko kasabago na sana magkailaw. Anyway, maray na pagkabanggi po sa satuyang viewer, ano? Na at least maski por paano, pagsasabayan kita kan sa satuyang ano yan, pagprograma. Okay. Oras niya to, 11 minutos, makalis po ang oras na alas 9 nin pagkabanggi, taod-taod. Mag-ano na kita, i-cut off ta na muna ta, medyo labaw na kita, and then medyo ang mga gamit ano, nagkadaranya na. Bata enot niya tong lutsada digdi sa Bicolnet TV. So, mga ka-online, ano ang mga pag-urulayan niya to? Uy, bati-bati man ka mo. Si sayang gustong bumati ngon yan. Sa pasalubong center, madali nang matapos. Madali na yan matapos. Then, apod kayang, siyempre, arorosoon niyan kan sa tuyang mga turista, mga satuyang mga padangat na mga bisita. Okay. So, mga ka-online, sa mga masanling aldaw, magkakaigwa ki ano yan, magkakaigwa ki feeding program na ahensya kan PhilRice. Digdi po sa siyudad kan Ligao. Na kung sa inyaon sa siyudad kan Ligao na PhilRice. Regional Director kan PhilRice, iyo nagsabi kanaging bisita kan
syudad kan Ligaw kan pag lutsada kan Buntis Congress. May kinaaraman mga ka-online sa ika-49 selebrasyon kan Nutrition Month. Yeah. Na Pilrice nakipagsabayan mga ka-online hulitangan ni gusto nindang ihiras na mga banhi, yeah, produkto kan mga paraoma na kung sa indang sinabi na sa indang mga produkto kan mga paraoma iyo pano kay nutrients, pano kay mga ano yan, pampakusog sa mga bados. Kung kaya yaon sinda kan pagka igwa kan Buntis Congress, naging counterpart sinda kasabayan na DOH. Ngani po matawan ki marhay na salud, matawan ki marhay na kalusugan na mga buntis. Ibaga, sindaan mga buntis, iyo ang nagdadalang tao. Mapagalon baga maging bados maski maski bako ako nagbabados pero sa paghiling pa sa nanindo iyo mapagalon baga paglakaw sa naman ikaw man daw maglakaw kang ano yan igwang aki sa tulak. Ibaga mga parainom nga na iyo pag nabuburat pag pano nakialak ang tulak nadidipisilan maglakaw na makulog ang paglakaw, makulog ang tulak. So how much more ining sa tuyang mga kababaehan, ining mga ina. Kung kaya yaon isinagibong Buntis Congress kan City Health Office nga ni matawanan ki mga giya, mga paagi, mga bados. Lalo na itong enot na pagbados. Tanganing matawanan sindaki marhay na informasyon, marhay na kaaraman manungod sa pagbabados. Ibaga, kan pinaka ano yan, pinaka role kan sarong ina is that pagtao di pagkaon or sa pagikan na breast feeding. Ibaga na breastfeeding iyo mapagalon maski matanga ng banggi. Ano pa? Wala na. Gari nawara kita sa tuyang ano yan sa satuyang concentration nakuta na makahiras ki informasyon pasensya naman kamo ta nadara naman kita sa tuyang emosyon lalo na sa pag raot-raot na kaning sa tuyang mga device darangan ka pag brown out sa tuya man sa nang pigahagad is that magtao ki notisya na ma-brown out ngani mai-unplug ta ngani mabulnot kung ano man ang mga dapat na bulnoton bago man baga karaw-karaw iyan pinagpapagalan baga ang pagbakal kan mga device na iyan mga appliances appliances na ngani makatabang sa pamilya para mapadali ang paghiro-hiro alagad siyempre nararaot wala man sa oras wala man sa wala man sa pag-informar na magkakaigwa ki brown out. Sana nakaabotan sa tuyang mga pigtataram sa Aleko ngani maitama man ninda. Ani ba dagito na talaga pero dayta man sinda mababasol. Taigwa man sindang mga gamit. Iba man mga ka-online nagagamit ki kuryente especially itong mga asthmatic, mga nagne-nebulize
Paano pag nawara biglaan na ano yan, kuryente? Yeah. So dapat nag-informer man talaga. Yeah. Wala man na problema kung mag-brown out. Igwa man gari kay mga reasons, mga rason kung ano. Pero ang kaipuhan, magkaigwa kay marhay na pag-informar or pag-seminar kan ano yan, notifikasyon o i-notify kung ano yan, ang komunidad sa sila sa gibong brown out. Yeah? Oras na to mga ka-online, 39 minutos. Makalis po ang oras na alas 9 nin pagka banggi. Ako bilang usad na tagaligaw, nung ka ako hindi makaligaw, lugar na sakang ginikanan, hindi ko basa. Tara. Pati ining ano, ginibo ko, nawara. Oo. Hindi ko basang, wara na. Ay, nako. So, kung matatawanan ako kay dakulang ano yan. Kung matawanan ako kay dakulang kapital, manegosyo ako. Mga solar panel. Bueno mga ka-online pasensya na kamo nag-ano lang kita, digdi sa nag-appear lang muna kita. Supposed to be dapat 8 pero hulingan sa brownout. Day kita nakalaog and then nagloko-loko pa ining mga sa tuyang mga devices pati ining laptop tay nagbubukas. Okay. Mga ka-online, salamat po sa indong dikit na minutong sabay sa tuya. And hopefully sa aga, plakado na gabos. Wala nang problema. And magsarabayan giraray kita. Okay, salamat po sa indong pagsabay sa tuya. God bless. Sa pangalan po ni Station Manager Nel Adtuon, na Bicol Net TV. Ini po ang sa indong nakairibanan, ang sa indong amigo sa Online Express, ang lalaking ipinangaki na duwaan di, ang aki kan ligaw, si Double D Dante na, Dayan Dante pa. Salamat po sa indong pagsabay sa sakuya.